O, ih ndorm ninh mbuo daaih faaux mbong. Mangc gaax. Aqv. Ninh mbuo faaux mbong nzengc loh, ih ndorm aav. Gaax ninh mbuo nungx neix nungx neix nyei, faaux gengh buatc henv gau mv fungc aqv. Zunc gau ninh mbuo zungv gaux aqv. Mangc gaax. Mbuo mangc gaax ndau, mv deix jauv kuh yangh gau, kuh hnyangx gau aqv. Faaux taux jiex mi'aqv loh, ninh mbuo. Mbuo mangc gaax ndiev maengx norm njang nzueic gau, mangc gaax. Hatv jieqv nyei. Muoix deix zeqc nor. Dongh youz mingh guoqv doctor. Mv zeiz doctor guoqv youz. Ninh guoqv. Yie mv baac guoqv nyei. Yie mv baac guoqv doctor jauv. Yie mbuo yiem naaiv lomh ndiev mv baac zuqc gorngv waac daaih longh nyei oc. Mv gorngv daaih longh hnangv. Mv kuh janx. Hnangv naaiv. Maiv duqv ndongc naaic kouv niaa. Mv baac caux mingh go nyei. Ih nzunc daaih mingh taux nyuoz mingh. Nyuoz naaic mbuo mingh ziex nzunc nyei niaa. Naaic nziex mv mingh. Mbuo mingh wuov nziex mv mingh yietc nzunc. Mingh nzunc saah? Mingh fai? Ih hnoi naaiv mv zeiz mingh naaic lorqc, ih hnoi ganh norm dorngx. Dauh horngc hor nyei nor. Hor nor ninh mbuo gorngv zunc jiepv nor orqc. Mv hitv yietc dangh nor gengh se mau dingc loh. Gengh nyorng aqv. Singx naaiv meih gengh hiuv bung nyorng jienv wuov gengh la'bieiv wuov. Ninh mbuo cingx jangx faaux deix jiex nor, beqv gau ndiev ndiangx-lomc. Mv nzunc taux mbong-njang daaih, yangh mv dien jauv-baengh liuz, aav dangh mangc jienv ninh mbuo aengx mangc duqv ngaanc deix mbong faaux, wuov deix faaux haaix norm mbong daaih oc. Maaih deix yaac napv napv nyei mingh, maaih deix yaac yaauc njaauv nyei nyorng. Mangc gaax faaux mbong mienh, faaux gau ga'sie hlang haic. Gaax ndiev maengx deix i norm mbong gapv njiec ndorm zungh ndiangx naaic, yie mbuo youh ndiev faaux daaih oc. Wuov ndiev douc zungv mangc mv buatc, yie mbuo youh ndiev ziqc mbong faaux daaih. Yie deix zungv hnyouv gorx jaiv mingh gu'nyuoz yaac mv maaih. Maaih deix nor yiem gu'nyuoz jaiv nor zuqc jaiv nzengc. Yie mbuo daaih taux daaih loh. Hae hae deix taux daaih oc. Yie mbuo ih hnoi nor daaih taux naaiv hnangv, yie mbuo mv mingh dorngx loh. Taux naaiv hnangv hitv naaiv oc. Gaax, naaiv mv baac zorng hlang nyei oc. Njang yaac hlo dien nyei. Yie ndorpc nduov mun gaav dorh ndie daaih tengx an longx nzengc mingh. Yie haaix dauh buatc ndorpc ndorpc lorqc. Ndorpc ndorpc lorqc, yie qin njaang nyei. Naaiv yie zoux yungh maaih siaam nyei, torngv jienv jangx ndiev. Meih gorngv jiex daaih yungh nyei heuc mv junh wuov. Yie ndau la'bieiv-zorng nyungc naaic mbuo heuc nyei heuc yungh. Mbuo nzuonx maengx nor fov? Yie mbuo nzuonx loh. Yie mbuo mingh nyanc liuz hnaangx mbuo nzuonx aqv. Nzuonx loh, nyanc luv luv aanx naaiv. Deix mienh zuqc tengx nyei gaatv daaih nyetv i diuh mv baac deix yiem, mv baac ga'naaiv mv nziaauc ninh haiz mv mun aqv ih zanc. Mbuo daaih dongz jienv ninh nyei ni. Mienh mangc loh. Meih an zuqc gorngv zoux, zuqc zoux hnangv nyei hnoi nor, dorh henh daaih mingh ndaangc daaih zoux jienv ndiev ndiangx-caa gorngv nyiemv loh. Ih hnoi gengh kouv dingc aqv. Buo mi'aqv hopv nzengc kouv dingc aqv. Jui nyei oc, mangc jienv yietc kang njiec liuz aengx njiec yietc kang. Hitv naaiv nzuonx maengx aqv. Mungz mienv nyei nzuonx naaiv yaac daaih nzuonx nyei jauv lamh deix nzengc aqv naaiv. Nduov jauv-njang, yangh liuz mv nqanx jauv-njang hnangv nzengc aqv. Yie mbuo mv lauh bieqc ndiev maengx ndiangx-lomc aqv oc. Mv baac mv buatc mbuo zorqv haac. Ninh caux jienv mbuo nyanc. Ninh caux jienv nyanc, caux nyanc aqv. Ninh taux dorngx lorqc, caux jienv zorqv, caux jienv nyanc. Mv oix taux yaac taux loh, mangc jienv nor zuqc bieqc jienv cie nzuonx loh. Huv, Yie mbuo yiem wuov jiex hlang gauh njiec taux ndiev oc. Yie mbuo mingh domh njang, mingh liuz domh njang mv baac yie mbuo aengx njiec taux naaiv domh njang aqv. Njiec taux naaiv domh njang mangc gaax ninh mbuo nyei jauv hnangv nor, qongx qaux qaux nyei mv baac njiec lamh deix taux ndiev lutv aqv oc. Aav dangh taux lutv nor yie mbuo mv nangc lauh, yie mbuo hitv liuz kuonx wuov ndiev lutv nor yie mbuo aengx nzuonx aqv. Baac gaax naaiv ndiangx-lomc nqaapv liuz mv nqaanx duqv yaac mv baac dangh aengx nqaapv nyei mv bei, mv hiuv aqv. Dangh maaih dorngx yaauc mv maaih yaac mv hiuv. Gaax jauv ngau gorx, jauv njuotv gorx, jauv yaac ndo gorx. Maaih deix mingh taux wuov ndiev mi'aqv. Maaih deix yiem wuov ndau. Yie corc se aengx leih ninh mbuo go haic oc.